Wieczkę do czasów średniowiecza. Pieśń, która myślę, że niestety nie tylko ma zastosowanie do średniowiecza, ale i do każdych czasów. Myślę, że może nawet i trochę do czasów współczesnych. Jest to pieśń uniwersalna zapewne. Pieśń o Robin Hoodzie. Pieśń o Robin Hoodzie były już tysiące, ale nikt nie napisał takiej. To jest pieśń o Robin Hoodzie. To jest prawdziwa legenda o Robin Hoodzie. Czyli inaczej mówiąc, jak to z Robin Hoodem naprawdę było. W ciemnym lesie pod Sherwoodem mieszkał Robin zwany Hoodem. Ten nie chciał zbyt pracować, więc bogatych ją rabować. Lecz ten Robin był dziwakiem, bo co ukradł, dał biedakom. Więc czy chcieli, czy nie chcieli, to dobrobyt wszyscy mieli. Przez niedobór ludzi biednych Hood miał problem z lukrem celnym. Wkrótce więc ku swej rozpaczy Robin sam się stał bogaczem. Lecz na wszystko bywa rada. Hood się zaczął sam okradać. Już wkrótce mimo woli schizofrenii się dorobił. Tego jednak lud znieść nie mógł, bo zazdrościł stukniętemu. Więc złapawszy w ciemnym lesie Robin Hooda gmin powiesił. Tu legendy czarnik pryska. Znów wygrała wola ludu. Nic nie robi takich czystek, jak lustracja robi Hoodów.